two, one, two. One, two, check it.
Abisau pati le atua le nei tai au, hallelujah. Hallelujah, te la ngona ina le mamalu o le atua. Tato nau nau ia le nei tai au, te la ngona ina lo maota malo lau. E o fo ile me nei. Au ina atua le tato whaasala launga pole tato live le nei tai au. O lo o iai le mamalu lea tato te nau iai. Au noa mai le nei tai au. E le o le malosi e le o le fita fita. Au ia lava tato te mawhai ai mea uma fia fia whaafeloa ai. Matoi whaatalo whaatu le nei tai au le sua whaapele pelo le tātou waliu Iesu Keriso. Pa ia o le kale siene o tātou mātua whaaleanganga. Le au whainga luenga pa ia le atua. Se o lava I mātua toi utei o le kale sia o lava ia tātou whanau. Fia le nei tai au whaafeiloa I ma whaatalo whaatu. I le suafa o tātou waliu Iesu Keriso wa mafu ai le nei tai au. Le au umona tātou whaamanatuina. Le soifua mai o le pepe fau. Le li o le ola Emanuelu. Ua ia te I tātou le atua e o mai le nei. Ia so fau wa ia whaupopo lau so I fuam le tātou wola. Whaatalo whailunga upenga te whailangi. Whia lava maua mai e le nei whaasala launga. Po le nei pol kalame le nei tai au. Whaafeilo I atu ia te oe le swafa pele pele. O Iesu lo tātou wali. O se tai au fia. O se tai au manuia. O se tai au whaamanuianga. Tātou langona uma le mea ua whai e le atua. E moni ma whaamaoni. E le lei a le atua. E ala le pepe, e ala le whaolatanga, e ala ia Iesu Keriso lo tātou ali. Pio ne whaafonga le pese na usuina le nei tai au. Tātou nau iai, mai alu atu le vi inga o na sau leo le mamalu o le atua, a o le nei tai au, sauni e tula ia ilo maota malau lawa, fia lava o e maua ma le tātou live le nei tai au, tātou tula I whaatasi le nei tai au, tātou ave le vi inga ma le whaamua lo tātou atua, a wa o ia te tau iai le vi inga,
Tātou te li amata le nei tai au. Au e tu lai ane le nei tai au. Si atu o au ia te ia i ona luma le nei tai au. Tātou rua i wala au le anganga pa ia wha a fiolona mamalu. A wa o ia lava o le tai o le sauninga le nei tai au. O ia o le pule o le sauninga le nei tai au. O ia o le whaila unga o le nei tai au. O ia o le tātou malo wha alo alo ngie wha a fiolona mamalu. Si ai o ao ma e pese atu ia te ia ma e wala au atu. Hallelujah. Anganga paya a fio mai. A fio mai. A fio mai. Mama mai fa atumu mai fa au mai au mato fa manu ato amale fa veta Si ai lo leo le nei tai au ma e wala au ilona suapa le nei tai au. Hallelujah. Si ai lo leo le nei tai au i lo mamalu. Hallelujah. Lo si ai lo leo le nei tai au i le mamalu le ana unawi i tātou. Alanga o ia te ia le nei tai au, wala au o ia sia. Wha a fiolo na mamanu le nei tai au, nganga pa ia lo mātou ki soa soa le sili. Mātou wala au le nei tai au, fio mai lau o fio. E le mawhai na mātou o loe au, noa ma oe lo mātou ki soa soa le sili. Fio mai lo pa ia ma lo malu, fio mai le mana ma le whaunga. Fio mai le nei tai au, e mai le malosi fau le nei tai au. Ma lau whaunga fau e te amata le sauninga le nei tai au. A wa oe labai ama teina o lau a fia poi e te whaiwina. Moli moli atu la mātou tau langa la mātou miinga. Ina ia maua lunga le no whali pa i o lo mātou atua. Fio mai lau a fio le nei tai au e whau ume uma. Moli moli atu ia ai o fina ngalo lau upu le nei tai au. Ina ia whapenana vi ia i pia lo suapa lo mātou atua. Fio mai oe nganga pa ia le nei tai au. Whawhitai lo a fio mai. Whawhitai lo mamanu ma lo pa ia mātou la mona le mea nei. Le mata utia ma le siri siri ese. Lo whana o le nei tai au. Hallelujah, hallelujah. Awhi ai lau pati le nei tai au. Whawhia mai le atua le nei tai au. Wai ai o ia le mea nei o lo iai mai lo mota. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Welcome.
O iei loa nganga o le atua le nei tai au. A iei lava se mea e te whaftai ai le atua. Iei whaftai le atua. O iei ala whae mai le nei tai au fōu. Le nei aso fōu o ia fōa i mo e maa. Whatapena ina lo tangata. Iei whaftai atu le atua le nei tai au. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, Father. Tamai file u atelo wala fatuno atelo fa pale pale ye macho atelo fa malolonga atelo fa salotonga me uma wifi ya mo macho fa atelo fo ai i me uma lo macho watua atelo na yatunu macho au ma wai atelo e kale se wetu ina macho macho te au ona twa yato le ne yava no macho ma macho te mai e vivi yato yato Whawhetai tele lo mātou. Au tai mo I lātou o lo māua mai le nei whatara launga lo mātou tamā. Au tai mea uma we whaia. Au tai mo mātou au a inga o mātua na mātou whananau mai ei le tua. Whawhetai tele lo mātou tamā. Father, we thank you for all that you have done. We thank you that you never leave us. We thank you that you never forsake us.
despite the things that we go through in life. Father, we thank you that you are always with us. Thank you for your protection. Thank you for your provision. Thank you for your loving kindness, Lord. Patai tau langa tasi ai afe na sauni a moi mato. Pafetai tele lo maliu lo to tulu mato tama. Ai meso le nei vai tau mato famna tuina lo fana mai lo mato tua. Pafetai tele Yesu Keriso. Wa fe a oi mato faula. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord, we thank you, Father, for all that you have done. Hallelujah. Pafetai Yesu. Sema manula va oi. Mato tele mauale nei avanoa. Thank you for all that you have done for us. We praise your name, Jesus. God is good All the time. and all the time. God is good. Ele ai lava seta setu samalo watua amene. Amen. Ole taia ole manu malo, ole taia ole fia fia. Ole taia ole faivi inga ile atua amene. Awe te popole. Fata pena pe oi. E avere fata yo vi inga ile atua. Awa ele ai lava seta setu samaia. Amene. Amen. Hallelujah. Ahuna. Ahuna ya twana ya Yesu. Ahuna ya twana naye. Ahuna ya twana ya Yesu. Ahuna ya twana Ahuna ya twana. Ahuna ya twana ya Yesu. Ahuna ya twana naye. Ahuna ya twana ya Yesu. Ahuna ya twana. There's no one, there's no one. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one There's no one, there's no one. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one I like walk and walk. Here and there, I search and search. Here and there, I turn around. Everywhere, there's no one I walk and walk. Here and there, I search and search. Here and there, I turn around. Everywhere, there's no one Rachel Siva. Hallelujah. Le I say etusa. Tu sama Yesu, I say tu sama ya. I say tu sama Yesu, I say tu sama. Le I say etusa ma I Yesu. say tu sama Yesu, I say tu sama ya. I say tu sama Yesu, I say tu sama ya. Sabali mai, sabali o, sabi
Hallelujah, Jesus. Ele ai lava seta se tu sama oi. Ele ai lava seta se tu sama oi. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Siato ao lo tuane nei tai ao. Bless your name, we bless your name. We praise you, Lord. Hallelujah. Father, we worship you. We adore you. For you are our loving Father. You are our Redeemer. You are our Savior. You are our Lord.
You are our Elela lo fale matso matso tema fane ne ya tse oi awa oi le tsuo oi le matso tsupo. You are Savior. Just connect to Him today. So tired to Lord, so yet say and it's the man you say has come to worship you. The man you say has come to worship you. Sing it again, Savior. We call you Savior. Savior. The man you say has come to worship you. The man you say has come to worship you. Helper, helper, you the man you help has come to worship you. the man you help has come to worship you. You are our healer. The man you heal has come to worship you. The man you heal. Man you heal has come to worship you. Jesus. Jesus. We call on you, Jesus. Jesus. Yes, Father. Jesus. The ones you love have come to worship you. Hallelujah, Jesus. The ones you love have come to worship you. Sing it one more time, Jesus. Jesus. We call on you, Jesus. Jesus. Yes, sir. Jesus. Father. The ones you love have come to worship you. The ones you The love. ones you love have come to worship you. We call Jesus. Jesus. Yes, you are. Jesus.
ones you love, the ones you love have come to worship you. the ones you saved, The ones you saved have come to worship you. the ones you The saved, ones you saved have come to worship you. the ones you The held, ones you held has come to worship you. the ones you The love, ones you love have come to worship you. yes, Father. We have come to worship. We have come to honor you. We have come to glorify you. We open our hearts this morning to you. To tell them to you. I submit if it's a lie, your mother to us. We humbly receive it. We believe it, we receive it. In your name. It is your moment with your Lord. It's your moment with your Savior. Father, we love you. We adore you. And we reverence you. This morning, we continue to magnify you. We continue to glorify you. Fa'awawi na pelo matu alanga bibi yati oe. Awai fa mahoni lava oilo matu watua. E fa mahoni lava oilo matu tama. Hallelujah, Jesus. Tulai mai le tayao fa foi le binga ya te ia. Tune ma bibi atu ma moli ma ilo ma malu awa e paia o lo lele ua o lai o lo fawa o lai o te tune ma vivi atu ma moli ma wilo ma malu awa e paia e fa mani oe lo tua e fa mani oe lo tua o mea uma ua e faia ia tumau te ole vinga e fa maoni oe lo ua tua o lo file mua o lai. Hallelujah. O lo alofa tuno ua o lai.
Le pese ma le oli oli sanga, le fa manu ma le fa adetanga. E sili lo suaf, il lalo lagi uba. Lo suaf, fa maoni. Fa amaoni, oni, lo sua, fa maoni, lo sua, mea uma, ua e faia, ia sumauia se ele vinga, oni, lo sua. Hallelujah. Oni e whamaoni lam le atua. E mo wa oia o le atua e liula ia. O ana naki e so le whavavau. Aile o atu le upo le atua le nei tuaso. Mo no whaftai atu whainga taulanga sia tātou le sia nei. Le fionga lava ia le atua le luka e ono whai upo tos fu malvalu whapia. Ia fo ia na toi fo ino maile ia te o tau. Wafe mai e rolomi lalo e luluina e solo i tua. A wa o mea tau te fuina atu. E toi fuina atu ia te o tau. O le fuale ale atua. Ua umana whakta oto, ua umana whakta atia. O tātou wala, e tātou le whaia e tua le atua. O le ale fua mai ai, le fua le atua. E manui ai lo tātou wola. Mo le tātou soifua e peona iei nei. Ala tātou tata. Le tuolo mātou tama. O mātou whawhitai lau o mātou e vi ia te oe. O mātou li e. Mātou wola nei o tā leni mamawhai. Ue wha mea lone mātou lo mātou. Le tuaso a mātou fua ia. Ia whai e. E mātou ia o mātou ainga. E tusa malau upu, malau fola fulanga mātou te salo, manuia sfulua e mal taulanga wa oina le nei tuaso. Tua ero mātou li ke rito. Ya, so, roo whapeana pa o wina ia le malu mal mātango fio le. Pio na yaile asoana nafi, ia lele u mātou ia fia fianga o Christmas. Te tonu foi. O le lava iai le nganga o Christmas. Ile nei foi. Mol le toila le upo le tua. E wha mautuina pea. Le taua o le nei tuaso ua whailonga ina. Pe ua whailoina le lalangi. O le aso na whana mua iai le mesia. Po le whaola mo le lalangi. E awai la po le upo le nei taeao i whapea. Ua manuia le lalangi Christmas. Ua manuia le lalorani i le Christmas. O whea mai ai ia lea tau. Lo maua mai le luka mtau po e lua whai po sumal wha e whapea. O le vi inga i le atua i mea pitonga. Ma le manuia le lalorangi.
o le fina ngalo a lofa I tangata. For mai le whaperitani ina whapea, in the highest heaven and on earth, peace to those whom his favor rests. There is favor of God upon the earth, and God has given his son. That is the favor of God. Wa yei nei le lofa le leo le atua. Tātou te le tauna tātou mawaina, le matango fie, ma le leina wao le atua. Tēnā fofuanga, pe te iane, fa mai le upu le a whaperitania o le favor. O lona winga, wanga lei pe whasamoina whapea, walo whangia I tātou, e ala le lii o Keriso Yesu, na whanau mai le neitu asu, a wale la rolangi ang sala, mai la tau, o lo whapea na fia maua le malo longa ma temu, I o la tau wolanga. I le tapue lua ntusia luka, o lo whamatala inai, se tasi o vahenga, le tu whatasi ai le moni ma whamaoni fofulanga le tua, e ala I le li o Keriso Yesu malona soi tua mai I le lalolangi nei. I le matau poe lua, alfai poe valu se o tu le lua pulu. O lo whamatai nai te si vahenga taua, sa whapea o na tasia o mai I le tala I le fio mai o le alo le tua, ma o tino mai ei ma o ne. Whapea foi se o tu fai upusa ai tau ai la whafonga ana ngongo mai pea ape sai le tau le nu le mamoe sa le lo po la mamoe a huta foi wa tu mai la tau le angelu le di wa pupula fatali do o ya te la tau le o pa fai lava ila fai mai le angelu ya te la tau a wotu te matata a wafauta o te amaia te o tole tala e oli te le aino uma a wa o le haso nei wa whana waile a aia tawita lo o tau whaola o le alii o Keriso Yesu o whailonga le nei a te o tau e lo e o tau mea wa aui le e o lo ta oto I le whalbovi I le whai po sfuma tolu sfuma le valu la papeo na e whaunga iaia la whaitawina vi I le atua ua whapeane. O le vi inga I le atua I mea pito alunga, ma le manuia I le lalolangi. O le fina ngalo alofa I tangata. Wo I le langi a ngelu saia I lantou, o na whetau tatala I ai leo mamoe. Ina tātou wo ia I pete le ema, tātou te wawa ai le nei mea ua whaia, ua whailoa mai I tātou e le li. Ua lātou whaatali se atu, o na maua leo Maria, ma Iosefa, ma le tama mea, ota oto I le whale povi. Ua lātou I loa, o na lātou whailoa ai lea o le upu na tā ua maia I lātou I lea tama. O I lātou uma e na whaalongo ai, ua ofo I lātou I mea ua tā ua maia I lātou e leo mamoe. Tā pia upo o mawhau whau. Ma pawhitai I le atua, o na mea uma o lātou whalongo ai ma vaai ai, e pe o na tā ua mai a te lātou. E mawhai o na aurutala se avea I nei tai au e whai. Ia te oe le loto le leo mamoe. E whai upu le e valu se e tawatu whai upu e luasa. Ta ina mai ai. Ta u o le henga. A pe oa o mamoe. Tonu e whai ngō. E sau tatu. O iela suma fama suma lima. O le leo mamoe le lei. Pa funga foi. Ala fa pena o le leo Keriso. O ia lava na ia sau no ma ia fetalai. O ia lava o le mamoe le lei. E ofo inatu lo naola mo ana mamoe. Wa nei o le leo mamoe le lei. Wa wi loa o mamoe. Ua I loa fo ia ua o mamoe. Pei ona sila fia u le tama ma o I loa le tama. O te tu inatu fo I lo wola mo mamoe. Ai fa ai. O pule tai leo mamoe le lei. Te o le loto le leo mamoe. Leo fa o le fa mai oia o le leo mamoe. E o fa ola
e sui e ia na mamoe. E man fo ina le fata oto ile mamoe ta po suma lima tu sia luka al po se o tu leono e papea. Ai ile o tala ale o Yesu ke wiso. O se ia na mamoe se tasi wale loa. Fo mai watu ale la futele. Awanga ia tu o ia masu mai. Ina wa sa ili ma ua fa pe ona ia moa. Fa mai ona ia fa fuata mai lea. Ele ngata le ia fa fuata mai. Awe ia wala awa na wo. Manisi ona tua o ia fa beatu. O maia tato fia fatasi. Awa ala uma moele na leiloa. Ale wo toe maua. O le nganga le ma le loto o le leo ma moe. Awa e mawhai ai ona eiloa. Le ai o le tangata na te vai ma moe. E leo se ngā luenga whai fi. E leo se ngā luenga fo e tau leia. Awa fo e le la vea i la tau. I tala whaataatia i to tonu o le nuu o le atua. I to tonu o whainga upu. E le la vea au vahenga ia. Wa la tau. E le ngata e le tae e le tulo le tele upo. Ai whapeona manungi whaatasi ma mamoe. Ao mai lai teimi o sauninga. E le mawhai ona o mai to tonu o teimi. Awa o le tau rangai ave. O le tau rangai pa ia i le atua. E mo o mia o na tāpena ma sauni le iei tangata. E le mawhaila o na lātou o mai teimi o sauninga. Pauale mea o ngā iei lātou o le whapeo na tausu le la fumamoe a wā le tauranga i whai i lumo le atua. Ai whaafonga mai ai i le tusi nei a luka. Na ilo haila ia na motua au ili le i luka ia wahenga te tasi o le tala whaasolopito o le soifua ma le ola o le li o Yesu Keriso. Mana tō foi, ina ua whaapea o na whaamatala e māteio i le ngafo Yesu Keriso, na ia whaamatala mai i le ngafo tāwita ma whaasolo mai ai, se ia o mai a Yesu. Ina ua whaamatala i oane le ngafo le li o Yesu Keriso, na ia amata mai le amatanga i le langi, na amata mai ai le li o Keriso. Ai ina ua whaamatala ina e luka le tala i a Yesu, na ia awili ili ina. Mana tuafo o luka, e leo se tangata i utaia. O ia o le fō mai, pita iane, o le so o le li o Yesu Keriso, a le tangata nu ese, e le i malamalama o ia, pe le iai o ia i tū mahanga whai utaia, e le lo loto, lo na malamalama iai. E wawa iai le suenga ona o ia o le fō mai, na ia matua hau ili ilinga, ia tangata te itasi, na iai to tonu i le taimi, na iai le taimi lea na whanau mai ele li o Yesu Keriso. A opu iai le amatanga le tusia luka ina e manino ai, o mea ia tala noa tuai, o mea moni man whamaoni, o whamaumaunga nei, o le whamaumaunga le tangata e ata mai, o le whamaumaunga le tangata na te iloa, o na amai ia tala le lei, ma tala moni. Ina ia e malamalama mai e tau tonu ai, o lo whamahoni lava le atua e ala i ana wholwhulanga. Whafonga fwe la whai tau ina le luka lea, mua, ala whai mua se tau watu le wha. E tō tele o tau mawhai o na tusi whaasolo le tala i mea ua mauti noa i tātou. E whaapei o na tu ina mai a i tātou i la tau na mata ai. Ma au na ai le upu talu le amatanga. O le mea lea ua o manatu ai. O na o matua sue i mea umalava talu le amatanga. O te tusi whaasolo atu ai i a te oe le atali i e te uwhiloe. Ina e sila fia le whaamaoni o ia tala ua o au ina ai oe. Ai whalongo longo iai, o upo le tangata poto. O upo le tangata e le ngā ana lafo pe tusi se mea. E le ngata o le tangata tusi tala. A o le tangata mawhai ona ia tu ua tala whaasolo. E le ngata fo ila whamai, na o mana o ina ia tu ina atu ia te ila tau, o e na mata, ma au auna le upo talu la matanga whamai, ngō manga o ia ila tau ianga iai. Ngō manga o i kangaka inga maka iai. O mga ia o whalongo po le hase la tau tala. Ai whalongo longo le upu i le tusia luka. E matua hau i le ili mamanino. E ho lava le teimi e whaasa tau rui naile li o Yesu Keriso. O le mafuanga e a mai le tangata atamai. Au o whapea o na whao sofia o ia i le nganga ma le mana o le nganga pa ia. Ina ia whapea o na whamau manei. E ho lava i tangata i le tau lia ai al tangata. E na whamau wina le i luka. Whamaina ina ia whaapea na matua su i mea umalawa, talu le amatanga, whamai ina ia aurole moni o mea ia. E iei le tele tonunga, na ia whaatatala noina,
mo le tangata tuistala e halu le mea na tupu e fia whalongolongo i mori mau o tangata mai o lana mori mau lea awana mori mau e fo ia Paulo ia luka o upo ia Paulo kolose mta upe fafa e po suvo an fafa mai lo alo fatu ia te o tu o luka fo mai pele a to matema vai ai kai mi o la apostolo ngai ai maluka ai le ngalo ai sa fa pela mona fai do o ia o fo ma o tangata tamai o tangata poto o no le o meia fai no fa pe atu ia te oe ma fai ona e lo mai vai ina ni vahenga se lima ina ia o ngā ia le tala i leo mamoe e hui lawa le ia mana ia ina i lato peita i ane nā mana ia ina i fofuanga le atua na ia i lato le plan le atua po fofuanga le atua i le teimi na o mai ai le li faola vapea o na solia le lau ele ma lau whanua le lalo langi nei ina ia mai al faola tanga ia i tātou i le fai upu mua o lo manino mai ai a o rewa e mahua le tāua le loto le leo mamoe i le ngate tu umalo na ola ina ia whapea na lawe ina na mamoe ai whamea a le lo se mamoe e su e fo lona winga e iei fo i mamoe o asi e ai whapea fo i whalonglongo mai lo mamoe le nei tai au e le toe alu sauninga e o wata tau neo na e toe whasanga sanga mai i le whale o le atua ma le whina ngalo whasino o le atua ia te oe ai sea o lo so i fua lo faola o lo so i fua lo leo mamoe le lei bo le ale mamao bo e se ai o te whapeatu ia te oe e le tu le moe lo watua nga ke leo nga ke pui ia te oe a wa o i o le leo mamoe le lei hallelujah e le lei lo wali e le lei lo faola me mo mua i le leo mamoe na te leo vava ai e le tu le moe nga ke vava ai po o le ale mea e le lei ai o a mea e mawhai o ngā whainga ai mā moe. Vava ai le vau le lei e taitai ai mā moe, whawhanga ai mā moe. Le la e whalongolongo iai whai po e valunga e sa wen manatu mo mua. Leo mā moe, e leo vava ai. Whamai tai vau le nu. Leo mā moe no nofo ma leo po lafu mā moe. Ai vavai fo i le tala ia tā vita. O se whaate te inga le lei. Le fo ina whapeila na upul whai salamo. Salamo lusu mato mai o Iova o lo leo mamoe le lei o ia o lona winga wonga i loa le lei o le atua a wa fa le mamoe nga ke loa le me ave ele la fu mamoe o le tangata e va aia le la fu ma leo mamoe e te tau ona ia tu ina atu lona ola mo lona taimi e le mo mies tangata tuli moe mas tangata moe so pe afa pe leo ina le la fu a wa fa le te a wa le lo atu le la fu ala la moe o mai ala luko ai le lafu ala lava fe lua e ale masana me fa ala lava tangulu a o tangata le mamoe e avelo na hora ato inga wa ai ele ulosa ia le mamoe fa mai ele moe le tavita matua tu lunga masu bo fe ia e o tu lo tavita ai fa manga lo male ulosa la fa pe na ia ai le mamoe fa mai na ia futi le ava ai toso mai le mamoe ai sa e le manao ina ia mai maupe whano le ola mamoe. E se le leo le loto le tangata e leo mamoe. Whapengal tangata e alu le atua. Ia le leo na loto. I le vava ai ia ngā mea ke walu ia ngā mea pe sa ingi mea wanga ia ave le ai. E tu a toalo na ola. E tu a toalo tangata. Pena whamai le leo Isu ke riso. O wa o leo mamoe le lei. E tu ina atu lo wola sui ia mamoe. Ke lo oe. O sui tu langa le li o ke riso ia i tātou. O le neko isi masi, wa iai nei le li o le ola o whatasi mai tātou. O lo leo o lo pui a te oe. Po ama whitianga o ame o leo langa neo le ui ai. O lo iai le a aho le leo mamoe le lei. O lo iai le to leo mo pui a te oe. A wa o ia lava o le leo mamoe a te oe. Melo na lua tātou te maua mai pia o ina mai i leo mamoe nei. Lona lua, se na matua atali, tonu au la to loto. They believe and they have faith in what they heard. Inga wa whaalongo i lato, ngā makwa i karikongo i lako. Mua ngā sa waile angelu. O le angelu le ngā mai le whi au ia i lato, ma whapea mai a te i lato. E le ngā te aua tau te mata tau, aisa a wai fōure mea. E le se mea mua ne o tupu. E le baba aisa o i lato ni angelu e ta milu ala pofi tau i male angelu. Au se afiafi, el se le afiafi.
o se afiafi na whate I hai lātou. Ina ua sau le avea I mua. Na whapea mai ai leo le angelu lea. Ua pupula whatali o leo. Ma pupulo le li I lātou. O ngā matua fefe ai leo I lātou. Ai whai mai le angelu a te lātou. A watu te mātata. Wa whauta. O mātou o mai a te o tau. O le tala le nei. E leo se tala fefe ai. O le tala le la batu. O le tala te oli ai. O le tala le angelu na whai. Ila au mākoi. A le lawe tutula au mākoi. A wafo le o pupura le mea. O lona winga wafo o leo le po le pongisa. A o te ia le afiafi. Se o pupula fatali o le o mai. La mala ko le loa. Ai whalongo a kulo le angelu le atua. Whamai aua ko ke fefe aua to te mātata. Aua le aso nei. O whanau le ai o tawita. Lo o tō whaola o le rii o Keriso Yesu. E wawai ai le mātanga o fio le afiafi. Oi ale fefe. Oi ale te. Awa le masangi ai. Ale o whafo seia. Ona lea. Ona fufuanga le atua. Ale o pupula whata milo le mamalu le atua. Ele amai se falsa, ele amai se ekalesia, ele amai fefe au. Le avea I mua le upu. Ua o mai whaola. O angelu na mai ai. Le wala tau. Te iai. O ngā mō atu lea. Ai ke iloa. O le vahenga mā ngai alainga. O le vahenga ngai sifuru ma le tolu. Ma le sifuru ma le wha. Fa mai le whai po sifuru ma le tolu. O na wha fua se I lea. O na tasi mai ma le angelu o au le langi e tōtele. Wa vivi I le atua mo lato wha pean. Ngā ngā mō aku lava le angelu le ngā mai le ave mo mua. Ai ke iloa. Wa vava I atu. Sorry. O le me ese le mea. E le masangi ai. E le maka ua pupula le langi. A ua kumu le langi. E le maka ngā kumu le langi. A ua pepese le langi. Ua. O le lako pesele le ngā lainga whaulutala nei tae au. O le vi inga I le atua I mea pito lunga. Ma le manuia le lalo langi. O le filangalo a lofa o le atua I tangata. Kelo oe. Wa lofa ngia I le atua o le tangata. Le tangata na vava mamao. Le tangata na le aiso na awala. Fa mai le tusia Isaia, fa mai whapei o se lafu mamoe, wa le ise leo, wa teitasi maalu le tangata ilo na ala, peita iale, o le aso lea, wa fio mai ai le li, o Keriso Yesu, o ia le tato leo mamoe le lei. Fa mai a o mai la tona whafo se ia, o ngā lako whalongo inga, le mamalu I le aso, ma se pesenga mana ia, leo a la inga pepese tangata e po Kirisimas, o ngā, o le wa iai angelo o le o pepese, malaka o whawheteia le atua, a wa o le vi inga le ave le atua, o le aso Kirisimas, se o le aso o le vi inga, o le aso o le whawhetei, o le aso o le whamangu, o le aso kakau ia kei loa, le alofa le lei, ma le alofa nau o le tato matai, o ia mai ai le li o Keriso Yesu mo I tato, a wa whape mai angelu, e le ai a seisi, o mai a ngā o, whailoa le tala nei, a wa mai le malu mai le langi ma wa sia le lalolangi anga sala ma le lalolangi le anga ma le lalolangi wa le o to yai te wha moe a wa sia nei ho mai o ta ua nei ma whailo e tangata le amana ia tangata le whautaulia tangata le taualoa a wo mai angelu malato tanta noa ma whailo ai le o le atua na wa fa mai la ia ina wala tau fia tele o nana toi loa lea, e moni ama wha maoni upu, e se le kāua le mea lea, e karikongu nge upu, pengo whai atu o ngō upu nge upu o fōma, o isi ka ngaka, se e ngofo ma wha kusa mea, e ngofo ma wha winga mea, e ngofo ma wha ai wha pēle whekau I le kala lea, o te wha pēatu e te ohe, a wha pēle e te le malamalama, ka kalo inga iai lea nganga o lea tua i te ohe, inga I e loa ai, se le o le wa fio mai le o Keriso le wa ngai mai e whamanuia ia I tātou me mua e le loto le mamoe e leo ma vavai lua e karikongu ai upu uma whamai ange whapeatu ia te oe le atali ima le afino le atua ia e tali tonu le upu o le atua ia e loa o nga e ava ma e mingao le upu o le atua se aua ki whawhia poko le upu o le atua whamon ai sa e lai kiki alo ma whau tu lo o le upu lea whamasingo I nai oe,
O le upu lea, e te tua luma le tua. Aisa, kako ke laulau kuku luma le kuma kau me uma ia ke ia wao ia. O le tatou whaama sino tonu. Lona tolu. E le ngata ina wala tu te tonu. A wala tu whaalongo mawhai. Ai wawai ai, il whai upo sfuma le luma. Mai woi le langi a ngelu saia i la tau. O na whitau tatala i leo leo mamoe. Ina tatou o ie pete le ema. Tatou wawai le nei mea o whaia. O whailo mai ai tatou. Whamai wala tu whatarisi atu. O na maua leo Maria mai Josefa. Ma le tama o ta oto i le wharepovi. Ai wawai oi ai. E se le tau walo whalongo se mea mawhai. Wai upo angelu i na whai ai. O ele si solonga sauce angelu fato a whalongo lea. Whapea ele koe sauce angelu ia ke oe. Le wai le upo le atua e whailoha ia te oe. O le upo le atua. Ele aia se isi mei luma pei tua mai o le upo le atua. Awa le upo lea. O le upo lava. Ele li liu ai le atua i lana whitalenga o ana nafi. Se ia o le whaavavau e tu mau lava. E se tau o lo whalongo mawhai. E alana tuai ona e manuia ma e loa le lei o le atua. O ngai ke le usikai mawhai le upo le atua. E sen mangai e pe whakau wao kako loko mo tatou manatu. Nga kua lo loto i le atua. Ai whaile me whai mai ai. O le si tangata. E se o longa e whaari se angelu whako a whai se mea. Ai aho aku le upo le atua. E le kai nganga mai ai. Se ilonga e ki ngā inga. Se ilonga lava pe aoki. Whako a manga kualo. O ye iai le atua. Talo whai le atua e alofa mai ai a taita. O ta fia ola o ta fia maua se fisosoani. A leo la ngātoa. E le aia ma se nganga mai. E whai ale me loko iai. Pe te iane. Ai foi le loto leo mamua. Nganga whaalongo a whai loa. Ka ua kele. O le whaalongo ma whai. Po e rale mea ki whaalongo i me le whionga le atua. Whamore mole. Whai. O mga kuai kei mi mua ngā malanga kuai a lau auna le atua i o peni hini Samoa. Nga iei leo le whaamatala upu sai ai. Ai whesiri ina ua lata ina umane la unga matautia peni hini. I o le pia paka. Tumu le motu o tangata e tō tele si o tātou o tulu. Whaalongolongo le matautia le whaiva venga le atua i le tuasu. Whapelo leo upu o whaila unga peni hini. O le ale whasa moa le upu lea du. Ia whapelo le whai. O le whai. Whai mai loi tala peni hini. Whai. Ioe. E le ngal whalongo le launga. Ai whai le mea la whai mai e le whai launga ma le upu o le atua. O tātou, ngal whalongo ai le whaia. Vai mea ngā whai e le vahenga nge lau au leo mamoi. Ngā whalongo whai mai loa. Kako wo. Whai mai whakalise. Longo mo ngā pe emo leo. O le ale mamaho le melenga iei. Whai mai kulkulia. Kako wo. O mea uma i ngā whai mai iei ia angelu. Ma pe pese lea fiafi. Ngā keu yo lato loto. Aisea, langa o leo walako wa ai se mea winga ese. Se mea lewa aia mo mua. Ma kua i karikongu iai. Al mele ka uailoa. Ai karikongu lo upo le atua. E alanga mongi le upo le atua lo loko. O lo whainga o le upo le atua. O le kaimia ke whai ai. O le kaimi fo le ke lo ai le mongi ma whamaongi. O le upo le atua mo mua. O le kangaka i le loko. O le leo mamoe. Ngā ke wawa ai. Ngā ke leo. Ngā ke wa ai le lei oisi. E le ngata i lea. O lo soifua ma lo wola ma lo ai. Ngalona lua. E tali tonu i le upo le atua. Ua whai lo mai. Lona tolu. Lato te whaalongo ma whai. Lona wha. Lato te tau ma whai lo atu mea. Ua whai lo mai i le atua. Wha mai ua lato i loa. Ona lato whai loa leo le upu na tau mai a te lato i le tama. Mai o i lato umo e na whaalongo iai. Ua ofo i lato i mea. Ua tau mai ai a te lato. E leo mamoe. Ai sa mea ua ofo ai. A wanfo i lango leo mamoe mea i o mai. E leo se perfecta leo o mai. O tangata le amana ia. O tangata le taualoa. O tangata le whetauria. A le wamana ia le fufuanga le atua. I le aso na whanau mai ai. Le halo le atua. Le ke riso manu malo. Whamai o i lato umo e na whalongo iai. Ua ofo i lato. Wa i ofo ha. Aisea. Langa o mege kalango mai ai. Nga o ka ngaka nga mori mau ma vava ai iai. E leo se me pepelo le ua whai. Ngā o mai loa, kau mai, o lea au i atu le tama le ie, wha mai.
e moni le upo angelu. Fa mai le ngata na lato whaalongolongo, au lato tau whaiofo, o no tangata ia moli mai le upo le tua. O tangata le amana ia, tu whapea tu foi e te oi. O le temina e talia ile li o Yesu Keriso. E avea mo wali mau whaola, se wale e nofo le lei. Pue nau e whailoa le upo le tua ma le ngā lei o Keriso lo wola. O e tala noa, o isi e le taritonu, o isi e ofo i hate oi. Nā tau te lei loa, e mawhaiona e tala noa whapea, au te whapea atu i ate oe. A o na whailoa le atua i ate oe se me le lei ma se me moni, e te le to e nofo ai. Lo nau lo loto, se e tau atu i seisi. E ulanga na le fia tangata i ate oe, e te le ulo atu, e makua i ofua, e mai lo tua le whapea mai, oka, le tangata sole, e le leile o langa. A leo kalangoa mai sole, pio se kalangoa se whaiwhi au, pio se kalangoa se perfecta, o isi kai mo whaingoa oe o le aposkolo, whaingoa oe o le angelu, wa ese ingoe whaingoa ai oe, wala tole tali tonu i lo wola. Ai pau al tangata e tali tonu i ate oe, ngā le kangaka, ngā kei loa le lei o le suinga o whaia e le atua mo oe. Leo o mai wala tau tau ta, a wane i ngata, a wane i muta, lo nau e whailoa le lei o le atua i ate oe. So se me te alu iai, e le tau whaisau tanga, e le tau whaisau whamatalanga, e lo yo winga ma wanga ma mea e whailo atu, le lei o le atua i ate oe. Lo whainga luenga ma me te ngalue ai, la tau te whapeane, le ngei kirisimasi, sa uia, tato winu whatasi, tato whamanuia whatasi ma tatou, o umi foi tau sanga o e angelu, ai apea o se e angelu nei tau sanga, se tato winu whamanuia pepe kirisimasi, ai whapea atu le hai, o le tala fia, wa sui e le li lo wola, wa sui e le atua lo tangata, o hao le tangata fau ia Keriso, wa tua nai le tangata tuai, wa whafau wina hao le tangata fau lea, o na wa fio le li o Keriso i te tonu ia tiau, e te whailoa le lei ma le matango fio le atua. A wane ngalo ia te oe, e le lei a le atua, e matango fia le atua. A e alu nei ngu ko mingisi matunu ula to te lei loa le atua, o lo soifua ma lo wola, o lo whapea, o na whaina ai, o tele tangata o maliliu, o tele tangata o maliliu wha amaturo, aisea, o ngā lako ke le, a lako ke le mawhai o ngā kao fiofi, le mele lei ua whaia le li o Keriso Jesu le lata wola. Mana tua i se tala i se tasi o li missionari, sa whapenga la unga se si kuri mangu, o se afoi o se tauranga whātau initia, sa sauwaile ka ngaka ngai le talitonu le li o Keriso, a o tāla wale ukulele a sia uso, ma whailoa le lei o Jesu Keriso, a sau tangata le talitonu le li o Jesu ma whape mai, e o te toe saulo tai ao, o ka pela ukulele, o lo waso muli nai te vai ei fōringo le lao le laulangi le nei, sa tulo na loto i le atua, o i le siaso, ta talo i le atua, pe halu e pe le halu, a i elfile mua le atua e halu pea, au tāla na ukulele, ma avena na vi inga mamori maule le lei o le li o Jesu Keriso, ai vavai atu lau o sa vali malitangata tino ese le lei, ma nga i mai a te ia, a wa ia mana tua upo le nei a lei, o le aso a whape nei tai au a toi tāla ukulele, o le aso mulmuli le te vai ei mato le laho le laulangi le nei, ai ina wa nga i mai le li nei, wa le iloa le nei uso missionare po le alantala le awhai, ai oso mai le tangata india le nei, ma fusi a teia ma whape mai, whawhetai lo loto tele, a wau o lo nei, e te le whewhi le tangata, ai te matau i le atua e ana le whina ngalo whasino i ate oe, ina i e maua i le ola ma le ola whape atu fo i ate oe. A wane mai maua lo so i fua ma lo wola. Le upo le fionga le atua, le ala pa le lau langi, e mai maula tato wola nei. Le ola saunia, o le alofa tu noa, o le li o Keriso i a te tato, ona whailoa atu pēr. Man manatu muli i le loto le tangata, leo mamoe e whapea. Ia le vi inga ma le fia i o la tau loto. Whamai, ai le ioma, ai le fuia i leo mamoe le nei. Ai whamai whai po suma le iwa. A o Maria, ua ta ofia upo uma, ua mawhau lo na loto. E le iloa e Maria, o la iei nisi a sia le pepe i le tuaso. Pita iane,
ele mawhai e fuafuanga le tangata ma le loto le tangata po le manato le tangata ona lilo ai le finangalo fasino le atua ina ia whataunuina lava e pe ona iai valoanga whamai ina ufoi leo mamoe whamai o vivi ima whawhitai le atua ona mea umana tau whaalongo ai mawai ai e pe ona tā ua mai a te ilatou wa toi o leo mamoe pe te iane na o marvi inga oli o la loto o le nei tausanga awane ngalo ia te oi o le tausanga tātou te whawhitai ai le atua kele mea wa afia elu tātou soifua ma le ola awane ngalo ia te oi tau lai lau wa ai le li o Isu Keriso ia le tātou leo mamoe le lei ma e tali tonu ilo loto o ia lava le tātou whaola ia e loa mea mai lana fionga ia e loa ma e tausi ia e whaalongo ma whai mea uma o ia whetala iai wa o ia lava le ia whetalai wa o nei le hala le upumoni ma le ola le alo tu lava se tasi le tamaa pe a le ui mai ia tea ia tātou tau ma whai loa le anga le leo le atua ia i tātou mea wa ia whaia lau soifua mo lo wola a wa i whaia mea uma mo le leo le tangata ma ia tu maule oli lo loto fa fie ina lo tangata ma ia i loa na vivi wa ale tu waso le nei e pe ona vivi angelu le langi le tu po ia fa pe fo ona ia i tātou le loto ma le finangalo malama tātou te vivi ia ma tātou fa fitai i le atua e le ngata o manuia le langi Christmas ai ate oe le loto le leo mamoe le lei ina o whalongo i se tasi o whaiaonga a o mon mawina ia aso Christmas na ia whape ai leo se tala whamau se tasi o tala pi ina tusia e se tasi ali poto ma ia whape ane ina wa ia se angelu matua ma se angelu lai titi na la fioa i le vanimo nimo i mea na whaia e le atua o na ngai mai le se tūlangi tele a ai ai loa se paneta lai titi o na whape loa lea o le tala le angelu matua o ilo atu le paneta lea whape lea o le tala le angelu lai titi ioe e le ngata na matanga ele lea ai le tatau se tangata e pe ona iai le mamalo i tātou ona tātou wasia lea to i ngā paneta. Whapele upo la angelu matua o le paneta lea wasia e lea tua. O le lalolangi lea wasia i lea lofa maleanga le lei o lea tua. Le tia upo angelu i lea tupo o le vi inga i lea tua mea pito lunga malemanuia le lalolani o le finangalo a lofa o lea tua i tangata. E kei loa e unga ele lea ma le le laulangi o kako ienge. Na ele lea ai le atua. Sa tau lea ngai nai o ia. Wa le iai le angsala. A wa whai le atua o ia ma angsala. Ina ia vei tātou mami o tonu o le atua. A wane ingalo ia te, o wane ingalo ia te o nei Christmas. A wa o manuia le laulangi o na o Christmas. Ele ona ele o le aso a o le ua whaamanatuina lo naso soifua i le Christmas le lei wanga le lei le atua ia te oe ona o Keriso Yesu o la tali o le atua ma la fina o le atua o wani ngalo ia te oe le alofa le o le atua e whaamaoni le watua o le vi inga i mea pito lunga a wa alofangia i tātou o le atua lea na fio mai ma whanau mai pe tele ema. Le atua lea na liu tangata mai ma avea ma se tase pe oe ma ina ia tātou maua le ola le whaavavau. A whapea uma mau oe mai le li o lo soifua lo leo mamoe le lei. A whapea tele iloa le alofa le leo mamoe lea. I leo i tuaso ele nei te whapea atu ia teia. Le li ia lo whaola o e lava le Keriso. O te ola ma o wola ai. A whapea tele talia ina le alo le atua soifua o whamanatuina nei. Na o le tatalo le nei e whatei mai ina ia mawhai o na tuina atu lo loto ma lo wola ia te ia. Ina ia vea oe ma se tasi o lona lava ainga.
na i whapea tu lava ia tia le li elo ua tua. O a ua tangata angasara. Au nei tu asu. Tu ina tu lo wola ia te oe. A wa o maliu ke risa moa. Ina i o maua le ola. Wa o maua atili ai lava. Talia oilo o loto. A vea oi mau faola. Whaafta Yesu lau faoltanga. O wala au ona lo suafa. Oi lea a whau mamau oe malele i le nei tuas. O lo soifua lo leo leo mamoe le lei. O oi o se tasi le lafu mamoe a lea tua. Foi maia. A walo whaatale lo wali i mo oe. A wane tuai. Wa tato te leilo le aso ma le tuaso. E toi a fio mai ailo tato li faolo ke wisa. Wa umana fio mai oi o le pepe o faola. A lo whaatale le fio mai oi o le whaamasino tonu. E whaamasino ina lo soifua mo lo tato wola. A whapea e mamau maleli. Na lo toi whailawa le talo lea. Toi tui nā toi o ia te ia mai whapea. Le li elo watua. O foi mai ia te oi. A wa o le tua le lei. E te whaamamama whaamangalo ia te ati. Whaafitai lo alofa tunoa. O mowaina ona oi ke wisa. Whaafitai tele lava. Ona lo suafa. Amen ma amen. Ai foi ele le te talo. Ia, va i fo se mafutanga po se kalesia la to te si tia le suafo leli. Ma te li tonu le whaoltanga lo tato ma taima le papisonga le ngang pa ia. Wa o ia lava le tato li whaola. Whamanuia le tu ia te e le suafo le tama. Le alo ma le ngang pa ia. Amen ma amen. Oh
masu. Lea lava se tasi tau yele vi inga. Wana tato li lava o Yesu Keriso. O le mea lea, whamanu e tele lea tua ia te oe le tuaso. A tu maulo loto ia te ia. A wane ngalo ia te oe. O ia lava le leo leo mamoi le le. A ia e whalongo mawhai e tusa malona fina ngalo ia te oe. Ma e whailolo na leina wa. E peo na fio mai o ia lava. O le pepe o whapeo na tātou whamana tuina no nā soifua la tātou talo. Whamanu e tele olo mātou tamaila o e kālesia mai lātou umalava. O lo mawhai o na whafonga pe mole mawina le nei tulau. O le mātou talo i manu e tele lau e kālesia. Manu ia i lātou umalo mātou atua. I le nganga i le loto ma le mawhauwhau. Whamanu ia me tango i eo lātou lima. Whamanu ia na i o lātou wainga. Whamanu ia le lātou lumanai mga luenga. A le mātou talo. E tu mo tu lava ia te olo mātou tua le lei. O he lava le atua le tamā, le atua le alo, le atua le ngangsa. O na suafo Yesu Keriso mātou wala ua toi nei. Ala langa le ahingo le atua le nei tuaso. Amen. Si mailo au tau matau, tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. Se taua ia te elvi inga, o te whafo elo mi inga le nei tau. Te ole vi inga. It's a Italian te ole vi inga. E mai a te o.